yan mo maten ton mang katong ailaw izun ngay lung ngay vang hiyan mo zinga zalin vartien kalo izun ngay lung len vang hiyan mo sa ruangan lai tha azam lo mangay biatu kanin lana Hindu na ne kan lim ngeye Rinom biatu kanin tiama Beisay na ne na parmo ye Karlat vangam mangay nang hilayin Dernaan ka ilawlo mo Kana dutolo, kana ute Nang mga itumi